Niviarsiaqqat 60-ikkut 70-ikkullu akornanni spiralilersortissimasut ilaatigut kingunarluuteqangaatsiarsimasut arnat kinguaassiutaannut nakorsaq nassuiaavoq. Kvinder, der ikke har født børn, der fik sat den spiral op, som man brugte i 60'erne og 70'erne. Arnat meerartaarneqanngitsut 60-ikkut 70-ikkullu akornanni atortakkamik spiralilertissimasut ajornartorsiorujussuartarput. Iluminni anniarlutik, aaqarnerup nalaani aaqarujussuarlutik aamma iluminni aseruuttoorlutik. Allanittaaq nutaarsiassiissalluta pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Niviarsiaqqanut ilaatigut 15-it inorlugit ukiulinnut atoqateqarsimanngitsunulluunniit spiralimik ima ittumik 60-ikkut 70-ikkullu akornanni ikkussuisoqarpoq. Spiralilersortissimasullu kingunerluuteqangaatsiarsimasut arnat kinguaassiutaannut nakorsaq naapitarput nassuiaavoq. Aviaja Siegstad Dronning Ingridip napparsimavissuani arnat kinguaassiutaannut nakorsaavoq. Arnallu misissortakkami ilai nassaarfigisarpai. Jeg har mødt kvinder, der skulle have fjernet spiraler. Arnat spiraliminnik ukiuni qulini 15-ini 20-nilu atorsimasaminnik peersitsiartortut naapinnikuuakka. Arnalli taakkuukkajupput 60-ikkunni 70-ikkunnilu spiralilertissimasut. Taakkulu ilaasa 80-ikkunni 90-ikkunni 2000-ikkunnilu spiraleqarlutik aatsaat paasisarsimavaat. De er så kommet og har undret sig over, at de ikke kunne blive gravide, og så har vi fjernet spiraler. Naartusinnaannginnertik paasiuminaatsillugu takkuttarput misissornerinilu spirali peertarpagut. Jeg kunne godt tænke mig, at I så den her. Naartunaveersaammik spiralimik ikkussilernermi. Og så kommer den her ind. Ima ittoq atoqateqarsimanngitsunut ullumikkut atorneqartaraluartoq. Kvinder, der har haft samleje. Meerartaarsimasunut atorneqartartoq. Der er det den her størrelse. Ima ittoq atoqateqarsimanngitsunut allaat taamani atorneqartarsimavoq. Hvis vi sammenligner de to, så kan man se forskellen på størrelse. Taakku sanilliutissagutsigit angissusai assigiinngitsut takusinnaavagut. Det her, det er livmoderhulen på den størrelse, den har hos en kvinde, der ikke har været gravid. Spiralimillu ikkussinermi taamani atorneqartup saniatigut spirali atorneqartoq aamma anginerusimaqaaq. Så kan man godt forestille sig, at den har givet meget større problemer. Kvinder, der ikke har født børn, der fik sat den spiral op, som man brugte i 60'erne og 70'erne. Arnat meerartaarneqanngitsut 60-ikkut 70-ikkullu akornanni atortakkamik spiralilertissimasut ajornartorsiorujussuartarput. Iluminni anniarlutik, aaqarnerup nalaani aaqarujussuarlutik aamma iluminni aseruuttoorlutik. Taakkuinnaanngillalli. Og langtidsvirkningerne af det. Kingunerisinnaasaasa allat piffissap sivisuup iluani sunniuttartut ilagaat naartuniarnermi ajornartorsiuteqarneq. Ilaasami spiraleqarnerlutik ilisimasimanngilaat, allallu sumut atorneqassanersoq nalusimallugu. Spiraler. Spiralilersuinersuarmiillu ukiut 60-it sinnerlugit qaangiukkaluartut spiralinik suli nassaartoqartarpoq. Ja, vi finder stadigvæk spiraler, som folk ikke er klar over, de har. Aap, spiralinik inuttaasa ikkussiffigineqarsimallutik sianiginngisaannik ullumikkut suli nassaartarpugut. Imaassinnaavormi pisumi sianigisaqarsimanngitsut imaluunniit naalliunnerminni puiguinnarsimagaat. Naartunaveersaatit spiralit ullumikkut atorneqartut mikinerupput. Taakkulu ukiuni arfinilinni arfineq-marlunniluunniit nalinginnaasumik atorneqarsinnaasarlutik. Arnat 4500 missaannik 1966-imiit 70-imut spiralilersorneqarsimanerat DR-ip saqqummiutereeraalu Naleqqap qulaajaasoqarnissaa siunertaralugu Inatsisartuni oqaluuserisassamik siunnersuuteqarpoq. Taannalu marlunngormat oqaluuserineqarmat Inatsisartut tamarmik qulajaasoqarnissaa isumaqatigiissutigaat. Maniitsumi imaanut dieselimik mingutsitsisoqarnera suminngaanneernersoq suli paasineqanngilaq. Nunammi qaavani uuliakoorsinnaasumik takussutissaqanngimmat dieseli Kangerloralammi imaanut sissamullu mingutsitsisoq Upalungaarsimanermik suliaqartut suli misissuiffigaat. Upalungaarsimanermik suliaqartut unammillernartumik uani Kangerluarammi suliaqartut Qeqqata Kommuniani upalungaarsimanermut pisortaq oqarpoq. Unammillernartoq tassaavoq ilisimannginnatsigu suminngaanniit sulaataannakuunnersoq. Mingutsitsinermi suminngaannaarnersoq paasineqanngippat unitsinneqarsinnaanngilaq. Ajutoornaq suminngaanniit pinersoq paasinngikkutsigit, unitsissinnaannginnatsigu, nammineq nungulluni uninngikkuni. Kangerluaraap peqqaraannguani meeqqat atuarfiata Atuarfik Kilaaseeqap sulaarisunnerpallaarnera pissutigalugu ataasinngorpat tungaanut matugallarneqartariaqalersoq pillugu ippassaq ilanngutassiaqarpugut. Atuartut malussarinnerit niaqorluullutillu ilaalu merianngullutik. Aammami atuartuinnaanngitsut aamma sulisut. Gangini tipi ingasakkami. Atuarfimmi Kilaaseeraq Kangerluaraap peqqaraannguani nunniorneqarsimasumi immap killeqalaannguaniippoq. Ulikkaangat imaq atuarfiup toqqavianut annguttarmat tippassutigisimassagaa ilimagineqarpoq. Taamaammat dieseli mingutsitsisoq nunap iluaninngaanneersuusimasinnaasoq upalungaarsimanermut pisortaq eqqoriaavoq. Atuarfik Kilaaseeqqamut annertuumik tipimik pilersitsisimaguni taava naatsorsuutigisariaqarparput aamma nunaminngaanneersinnaaneq. Taavalu pasitsaassat ilagivaat immaqa tanki nunamut assaassaat arlaanninngaanneersimasinnaavoq. Nunaqaanniikkaluarpat takorissigaluaratsigu. Taamaammat dieseli Maniitsumi imaanut maqisoq suminngaanneernersoq paasiniarlugu suli ulapputtoqarpoq. Soorunami ujaasineq naammassisariaqarparput, suminngaanneernera paasiniarlugu. Aatsaat qanoq iliorluarnerusinnaavugut paasigutsigu suminngaanneernersoq. Imaanut uuliarluartoqartillugu qatserisartut milluaassutigisartagaat Maniitsumi ajoquteqarmat Sisimiuniit nassiunneqartoq Kangerluarammi massakkut atorneqalereermat uuliarluerutaasoq annikilliartulersimasoq Maniitsup qatserisarfianiit ullumi ilisimatitsipput. Nunani allani pisut maanna saassavagut. USA-mi naalagaaffiit ilaanni Texasimi illoqarfimmi Uvaldemi atuarfimmi toqoraasoqarnera inuit 21 inuunerannik akeqarpoq. Meeqqallu atuartut katillugit 19-it inuartarineqarput. Maani Uvaldemi Roop Elementary Schoolimi ippassaq alianaqisumik pisoqarpoq. Nunarsuarmilu tamarmi pisoq aalassassutaaqaaq. Meeqqanik toqoraaneq peqqammitsiaannartoq Alithiap 4. klassimi atuartup angutaa Ryan Ramirez atuarfimmukarpoq. Angajoqqaarpassuillu assigalugit panini ajunnginnersoq tikiukkami ingerlaannaq paasisinnaanngilaa. Naamik paasisaqanngilanga suli. Aamma angajoqqaarpassuit paatsuungarrapput, sumiittut nalugallarpagut, aamma ilinniartitsisuat attavigisinnaanngilara suli. I haven't heard anything, haven't got a call or anything. Angut inuusuttoq 18-inik ukiulik toqoraareernermi kingorna politiinit marlunnik aallaarneqarnermi kingorna toquvoq. Texasimilu guvernørip Greg Abbottip ippassaq toqoraasup kinaassusaa saqqummiuppaa. The shooter was Salvador Ramos. Toqoraasoq tassaavoq Salvador Ramos, 18-inik ukiulik Uvaldemeersoq. Biilinik atuarfimmut apuussimavoq, tassanilu aallaammik sakkulerluni toqoraalluni. Annilaarnaqisumik paasiuminaaqisumillu atuartut 19-it inersimasullu marluk inuartarai. He shot and killed horrifically, incomprehensibly. Robb Elementary Schoolimi toqoraanermi meeqqat 2. klassimiit 4. klassip tungaanut atuartut eqqugaapput. Taakku arfineq-marluk qulillu akornanni ukioqarlutik. Uummannarmiut Upernavimmiullu aamma eqqaamiui oqiliallassinnaalerput. Internetsimummi, TV-mut raatiumullu oqarasuaatillu angallattakkat sinaalii sapaatiummalli attaveeruttaqattaareersut ullumikkut aaqqinneqarput. Aaqqissuunneqarnissaraluami ippassaq pisussaagaluartoq ajoqutaasoq alla pissutaalluni ullumikkumut kinguartinneqarnikuuvoq. Sumiiffinni pineqartuni attaveeruteqattaarneq sakkortusaavimmi attaveqarfiusumi Sarfamik ajoqusertoqarneranik pissuteqartoq Tusassimiit paasissutissiissutigineqarnikuuvoq. Avannaamiut attaveqaqqissinnaareersut Nuummi aalisartut aamma nuannaarutissaqarput. Umiatsiaararsortummi sinerissallu qanittuani aalisartut aalisariutillit Naalakkersuisunit nalunaarfigineqarput. Tassami taakku pisaminnik tulaassinerminni iluanaarutimi ilaat Sikuk Inuk Harbouremut akiliutigisartagartik ukiorpassuarni Siumukkut Naleqqakkullu tapersersortigalugit naammagittaalliutigisarsimasaat aasamut juulip aallaqqaataaniit atorunnaarsinneqartoq Naalakkersuisut Sikukilu tusagassiutinut nalunaarput. Taamaalilluni aalisartut aalisakkanik qalerualinnillu tunisinerminni tonsimut akiliutigisartagaat 38 krooni 64 øriusimasoq atorunnaarsinneqarpoq. Soorlu aamma sinerissap qanittuani aalisartut aalisariutaatillit Nuup umiarsualiviani tulaqqasinnaanerminnut ukiup affaanut 19.874 koruunit akiliutigisartagaat 10.000 koruuninut appartinneqartoq. Danmarkimi kalaallit meerartaasa angajoqqaaminniit arsaarinnissutaasarnerat ilaatigut akerliuffiginiarlugu Københavnimi Folketingip silataani kalaallit 25 missaanniittut ullumi akerliussutsimik takutitsipput. Angajoqqaannguit maani peqataasinnaanngitsut tamassi eqqaamavatsigit. Akerliussutsimik takutitsinermi aaqqissueqataasoq Mentor Immanuelimeersoq Karen Banke Pedersen ilaatigut taama oqarpoq. Kalaallit angajoqqaat meeqqaminnit arsaarneqaraangata peqatigiiffik Mentor Immanuel angajoqqaanut ikiuuttarpoq. Danmarkimi kalaallit meerartaasa angerlarsimaffiup avataanut danskit kommunianniit inissinneqarsimasut pillugit Danmarkimi atugarissaarneq pillugu ilisimatusarfiup VIVEp nalunaarusiaa saqqummiunneqaqqammerpoq. Taannalu pillugu akerliussutsimik takutitsinngitsiarnermi Folketingimi saqqummiunneqarlunilu tusarniaassutigineqarpoq. Arsarinninnermut taanna kisimi tunnganngilaq, taamatut akerliussutsimik takutitsineq, kisianni taanna pingaarnertut qitiutillugu arsaarinnittarneq unitsinneqartariaqartoq allatut suleriuseqartoqartariaqalersoq. Tassa aamma angajoqqaat pisinnaatitaaffeqaramik aamma taakku iluamik tassa paasitinneqarneq ajorami. Tassami aamma ila akerliussutsimik takutitsineq aamma siunertarivarput, nammineq aamma meeraqarpugut. Taakkua inersimasunngorunik aamma taamatut aqqusaagaqartikkusunnagit aamma tassami allanngortitserusuttatta meeqqavik siunissaa eqqarsaatigalugit. Kalaaliaqqat Danmarkimiittut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarnerinut oqaatsinik paatsuuisarnerit kulturikkut assigiinngissutsit aamma isummat pigiliutinnakkat tunngaviusartut VIVEp nalunaarusiaani ilaatigut inerniliunneqarpoq. Kalaallit Nunaanni nukittunerpaaq, tassa Kim Ujarak Hardt Lorentzen, nunarsuaq tamakkerlugu nukittuneqqusaannermi World's Strongest Manimi USA-mi pisumi ulluni makkunani unammeqattaaleruttorpoq. Nukittuneqqusaannerlu nakuartatta ippassaq marlunngornermi pissanganarluinnartumik kiaqisumilu aallartissimavaa. Nunarsuarmi nukittunerpaat unammiffiat maaniippoq, nunatsinniillu kianneroqaluni. Sacramentomi Nuummiit 43-nik kianneruvoq. Pikkunaaruloorpoq, qanoruna, imanna inoqaruluurulooruluunngilaq, kisianni inoqarpoq, aamma kiannermut, ilumoortumik maani 40-nik kiappaat, aamma unammisut ataatsip aamma ilisimajunnaarpoq unammereernermi, massakkut aamma qanoq anersaartuutilerlugu. Kiarujussuarneralu Kim Ujarak Hardt Lorentzenip aamma misillerfigigaa Allan Juul Ujarammut siunnersortitut aningaasaliisutullu pingaarnertut unammersuarnermut malinnaajartortoq oqaluttuarpoq. Kimi oqaatigilaassavara, Kimi uteriarluni aamma anersaartuusserneqarpoq, peqqutigalugu anersaartarneq sapilaaraluarami kiassuarmik. Kiakkaluaqisorlu Ujarak unamminermi siullermi pissangatitsilaavissorsimavoq. Uani Kimi pissanganarulortumik KK Australiaminngaanniit sanileralugu tassa unammersuaramik siuttuulluni aqqutaa tamaaviat Taava naggataarpiarpiaani siullioruttorluni iliinnartussanngorlugu imminut anersaartortissinnaanaarluni toquusattutut nilliaruloorlutik ingasaruloortumik ilumoortumik siuttuulluni nakkaagamiuk. Allan Juhl qanimut malinnaasoq Ujaraap illooraata 5200 kilometerit sinnerlugit ungasitsigisumiit tassa Nuummiit malinnaaniarnera ilaatigut ajornakusoorsinnaavoq. Qamanngaarujorujussuaq nilliasarama sakkortuumik. Isiginnaarsinnaanagu assut naalliunnarpoq, erloqinarpoq, paasiniaaqqajaanarpoq nalunagu ingerlaannaq aamma paasisaqarsinnaanani. Unammersuarnermi ullumikkut atortorissaarutit sapiaqanngingajakkaluartut malinnaavigineqarsinnaanera killeqarpoq. Tassa aaqqissuussaq una nammineq aaqqissugaat immiuteriarlugu tuniniartussaagamikku taamaattumik uani immiusseqqusaanngilagut takutitseqqusaanngilagut, taamannak. Angusaqarluarnissaalu nakuartatta illooraata neriuutigaa. Neriulluarfigaara pikkoreqimmat arlaatigut sukataarumaartut nalunngilara. Allan Juhl nakuarsuup nunarsuarmi nukittuneqqusaannermut ilaanera tulluusimaarutigeqaa. Tanngassimaartorujussuuvugut uani inuit 55.000-iinnaavugut kalaaleq aana ilaavoq. Nukittuneqqusaannersuaq sapaatiuppat naammassissaaq. Unammersuarnermi peqataasut punktinnattaat World's Strongest Manip nittartagaatigut malinnaavigineqarsinnaapput. Nukittuneqqusaannermili unamminernit immiussat oktoberimi aatsaat aallakaatinneqartussaapput. Qanorooq tamaanga naanialissavarput, qujanaq isiginnaarassi. Aqagu qilaliarfimmi Qanorooq aallakaatinneqassanngilaq. TV-kkullu nutaarsiassaatigut tallimanngorpat toqqaannartumik aallakaatinneqaqqissapput. Tungaanut Radioavisini KNR.gl-ikkullu nutaarsiassanik malinnaasinnaavusi. Ajunngikkisi unnullu manna naalluarisiuk.